Minu nimi on Allar Veelma ja tänases videotunnis me räägime kolmnurga lahendamisest. Kui on vaja lahendada kolmnurk, siis see tegelikult tähendab seda, et leitakse kolmnurga kõik küljed, kõik sisenurgad ja üldiselt ka pindala. Ja märgime siis neid asju üles niiviisi, et külje A vastas on alfa, B vastas beta ja C vastas gamma. Ja lahendamiseks me kasutame siis sinusteoreemi ja koosinusteoreemi üldjuhul. Mõningatel juhtudel loomulikult võib ka saada lihtsamalt. Nii et näete need vajalikud valemid on meil siin ekraanil hetkel siis olemas. Ja ikka peame siis sellest loogikas kinni, et A vastas alfa, B vastas beta, et C vastas gamma, et siis ei teki meil ülesannete tekstide lugemisel ja ka ülesannete lahendamisel arusaamatusi. Esimene ülesanne on antud kolm külge, kolmega kolm külge. Küsitakse sisenurki ja pindala. Nüüd sinusteoreemi loomulikult me siin kasutada ei saa, nii et läheme siis koosinusteoreemi kallale kohe. Ja kõigepealt leiame siis kõige pikema külje vastas oleva nurga, ehk siis nurga gamma. Nii et näete koosinusteoreemiga. Ja nüüd võib vahepeal video ka seisma panna, et saate rahulikumalt siis vaadata. Me avaldame siis koosinusteoreemist vastavast valemist siis koosinus gamma. Ja kui me selle välja arvutame, saame tulemuseks 0,25, millele vastab nurk 75,5 kraadi. Nüüd on meil käes kolm külge ja üks nurk. Jätkata saab juba siis sinusteoreemiga. Nii et B jagatud sinus beta kant C jagatud sinus gammaga. Avaldame siit sinus gamma võrde põhiomaduse järgi. B korda sinus gamma jagatud C-ga, nii et sinus beta on avaldatud. Ja saame siis, et beta on siis 57,9 kraadi ligikaudu. Ja saame kätte ka alfa. Nüüd arvutame siis kolmnurga pindala, kahe külje ja nende külgede vahel oleva nurga järgi ja ongi meil kõik vajalikud asjad käes. Ja kirjutame vastuse. Nii et näete siit teksti seest me leiame kõik komponendid üles, kõik vastuse osad. Teine ülesanne on antud kaks külge ja ühe külje vastas nurk, vabandust, nende külgede vahel olev nurk. Läheb jälle koosinusteoreemiga. Kaks külge ja nende vahel olev nurk. Siin on puhas arvutustöö. Saame kätte küljet C ruudu. Ja loomulikult me negatiivset väärtust ei võta siit, nii et ruut juurde pann plussiga. C on meil leitud. Alfa ja beta. Sinusteoreemiga. Kuna me gamma on teada ja C me asja leidsime, siis saame sinus alfa avaldada. Ja kui sinus alfa on käes, on ka käes alfa. Ja kui alfa on käes, siis arvestame sellega, et meil on gamma olemas. Järelikult saame ka beta kätte. Nii et meil on kõik vajalikud osad siis leitud. Nüüd on antud üks kolmnurk, millele on antud siis kaks külge ja siis lühema külje vastas nurk. Me oleme sarnased asju ka juba varem siin teinud, nii et avaldame sinus beta ja see sinus beta väärtus tuleb rohkem kui 1, mis tähendab aga omakorda seda, et sellist kolmnurka ei saa olemas olla, nii et andmed on vastuolulised. Nüüd analoogiline ülesanne, kaks külge antud ja ühe külje vastas nurk, aga nüüd seekord me anname pikema külje, vabandust lühema külje jälle, jah.
vastasnurga. Aga näete, siit tuleb nurk täiesti. Saame nurga kätte. Aga samal ajal me peame arvestama sellega, et sellise, kui siinus on 0,9653, siis on kaks nurka, mille siinus on selline. Ja see on nüüd see juhtum, kus siis tekib meil see olukord, et meil on kaks kolm nurka. Beta on 63 kraadi mõlemal, aga näete, üks alfa on meil 105,1 kraadi, ehk siis nürinurk. Ja teine beta tuleb meil, või vabandust alfa, ja teine alfa on meil 74,9 kraadi. Samamoodi tuleb kaks gammat. Ja saame arvutada pindala ja neid pindalasid on loomulikult ka kaks tükki, sellepärast, et meil on ju tegemist kahe erineva kolmnurgaga. Nii et siinusteoreemiga kolmnurga lahendamisel peab olema piisavalt ettevaatlik, et mitte nii-öelda maha magada seda teist kolmnurka. Nii et näete, kaks gammat, kaks alfat ja üks beta. Nüüd võtame ühe ülesande, mis on olnud ka siin riigi eksamil. Kõigepealt lugege tekst rahulikult läbi. Paneme siis andmed kirja ja vaadake, küsitakse mitu meetrit võrku kulub peenramaa piiramiseks ja lõppvastust saadetakse meetri täpsusega. See tähendab seda, et me peame leidma selle nelinurga ümbermõõdu A, D, B ja C tuleb kokku liita. Meil on teada nendes külgedes küll esialgu ainult üks, nii et üks külg on teada. Kolm tükki tuleb leida, aga meil on teada nurk alfa ja meil on teada diagonaal. Mis tähendab seda, et külje A me tegelikult saame kohe leida. Nii et näete küll ka ja nüüd uuesti jällegi kolmnurga lahendamine. Selle külje A me saame ju leida koosinusteoreemiga, kuna meil on teada kaks külge ja nende vahel olev nurk. Nii et siis näete, paneme kirja koosinusteoreemi. Nüüd paneme arvud siia sisse. Liita 100. Miinus 2 korda 6 korda 10. Ja koosinus 120 kraadi on miinus 0,5. Teise veerandi koosinus negatiivne. Kokku saame 196. Mis tähendab omakorda, et küljepikkus on siis 14 meetrit. Ja negatiivse lahendi selle ruutvõrrandise loomulikult jätame kõrvale, kuna meil on tegemist ju pikkusega. Nüüd nurk beta. Leiame nurga beta. Miks on seda tarvis, on kohe näeme. Selle me saame loomulikult leida siinusteoreemi abil. Nii et vahepeal ma midagi ei kommenteeri. Jälgige lahendust. D jagatud siinus beetaga on sama, mis A jagatud siinus alfaga, nii et kirjutame valemi. Avaldame siit siinus beeta. Ja arvutame väärtuse.
saame nurga alfa. Loomulikult leiame selle arvuti abiga. Aga jah, seal on mitte alfa, vaid pidi olema beta, nii et näete. Kustutame selle alfa siit ära rahulikult ja on mida beta. 38,2 kraadi. Nüüd nurk gamma oleks ka vaja veel leida. Vaadake, nurga gamma on nüüd lugu see, et on täisnurkne kolmnurk. Ja gamma on 180 kraadi miinus alfa miinus beta. Nii et selle gamma saame me 21,8 kraadi siit. Nii, liigutasime joonist veidi üles poole. Ja nüüd tahame seda väikest teed kätte saada. Täisnurkses kolmnurgast vastas kaated jagatud hüpotenuusiga nurga siinus, nii et siinus gamma saame kätte. Või vabandust, tee saame kätte, siis siinus gamma on olemas juba. Tee korda siinus gamma. Ja väike tee on siis 10 korda siinus 21,8 kraadi, mis on juba siin arvutiga nüüd ära leitud. Võtame ligi kaudu 3,71. Jätame ühe varu numbri ka, et pärast niikuinii me peame ümardama. Ja nüüd on meil siis kõik vajalikud jupid olemas. Nii et näete, meil on olemas kõik komponendid. Aga meil on midagi veel puudu. Meil on puudu veel B, jah, meil on B puudu. Et selle trapetsi lühem alus on puudu. Selle me leiame Pythagorase teoreemiga. Ja natukene veel arvutustööd siit. Nii et siit tuleb siis 10 ruut 100 ja väikese D ruut 3,71 läheb ka ruutu. Ruutude vahe ja ruut juur selles annab meile 9,29. Jällegi siin on varunumbritega võetud nüüd. Ja nüüd tõepoolest, nüüd on kõik trapeetsi küljed leitud. Nii et paneme siis kirja ümbermõõdu. A, B, C, D või A, D, B, C. Siin vahet ei ole, mis järjekorras liidame. Nii et kõik küljed liidame kokku. 14, väike D. Väikese D me arvutasime välja 3,71. Edasi B. B on ka nüüd 9,29. Ja C väärtus on meil juba antud, see on 6. Nii et kokku saame selle ümbermõõdu siis, kui me siin teeme oma arvutus ära, 33 meetrit ja sellega meie ülesanne on ka lahendatud. Ja paneme siis korralikult kirjaga vastuse, seda me siia küll kirjutama ei hakka, aga eksamitöös või kontrolltöös tuleb see vastus eraldi kirja panna, nii et sellega on ülesanne lahendatud. Nüüd selline ülesanne. Me seda natukene teksti muudame. Nimelt me teeme selle teise punktiga nii, et me leiame kogu maatükki ümbermõõdu ja arvutame ka siis pärast selle müüdud maatüki ümbermaad. Nii et nüüd näete, selle joonise me peame nüüd tegema küll sellise suhteliselt ligikaudse, sellepärast, et ega me peaks siin nagu rohkem tegema siis sellise konstruktsioone, et saaks täpse joonise. Aga ülesandele vastav joonis on meil täiesti hetkel olemas. Nii et loomulikult need proportsioonid ei ole siin päris õiged ja ma ei võtnud ka siin joonlauga hakanud mõõtma. Aga põhimõte on päris siin õige,
et kes tahaks nüüd täpselt joonist, peaks võtma geokebraga siis korralikult ära tegema, aga see pilt enam vähem paistab selline. Nii, me leiame kaks ümbermõõtu. Me leiame maatüki A, B, C, D ümbermõõdu ja leiame ka müüdud maatüki ümbermõõdu, nii et me natuke täiendame seda. Ja küsimus, mitu protsenti kogu maatükist jäi siis müümata? Nii et olge tähelepanelikud, just nimelt müümata, mitte ei müüdud ära. Ja ümardame kümnendikeni. Kõigepealt arvutame, näete, selle diagonaali DB pikkuse. Sest siia tekib meil nüüd siis see müüdud maatükk. Nii et DB ruut. Ja loomulikult me saame selle arvutada ju koosinusteoreemi abil, nii et ma ei hakka isegi seda koosinusteoreemi siin välja kirjutama. Paneme kohe arvud. Me saame päris suure arvu siit, ma kirjutan seda, aga see DB tuleb 700. Nii et DB pikkus on siis 700 meetrit. Ja selle nii-öelda müüdud maatükk ümbermõõt on meil siis olemas, nii et see on siis, näete, 1500 meetrit on niimoodi, eks ole. Selle me pärast paneme kirja ka. Nüüd. Vaadake, nüüd tekib omaette küsimus, et meil oleks vaja nüüd leida teisi külgi. Ja vaadake nüüd siinusteoreemiga, hakkame siin siis ilmselt leidma nüüd beetat 250 meetrit jagatud siis siinus beetaga on 700 jagatud siinus 90,5 kraadi. Me saame, sealt saame kätte beeta ja kui on beeta käes, on käes alfa. Nii et näete siinus beta. Loomulikult jälle võrde põhiomadusega. Nii et kui te nüüd tahate kaasa arvutada, siis pange video vahepeal seisma, et saate need arvutused ise läbi teha ja kontrollida, et kas siin videos on kõik õigesti. Ja praegust arvutust järgi tuleb see beta 20,9 kraadi. Vaid küsimused, aga milleks seda peetat meil tarvis on. Vaadake, meil on veel siin osa külgi sellest nelinurgast puudu. Nüüd saame kätte alfa. Alfa on siis 180 kraadi, lahutada 20,9 kraadi, miinus 90,5 kraadi. Nii et meil on olemas siis sellest ülemisest kolmnurgast D, B, C kõik sisenurgad ja kaks külge. Ma tahaks kangesti saada kätte nüüd seda DB-d või vabandust DC-d. DC külg. No ilmselt kuidagi saab ikka kätte küll. Nii et näete siinusteoreemiga DC jagatud siinus alfaga on sama, mis... No siin on valikuvõimalusi palju nüüd. Võtsime siis selle BC jagatud siinus beetaga. Valisime sellise variandi. Oleks saanud võtta ka 700 jagatud siinus 90,5 kraadi. Arvutame ära DC ja see DC tuleb meil ligikaudu 650 meetrit. Nüüd on meil kõik küljed käes. Nii et nüüd me saame kirja panna siis selle ümber suure nelinurga ümbermõõdu ehk siis nelja külje pikkuste summa. Nii et näete 500, 250, 300 ja 550 oli meil. Noh, me saime 300 ja 250 liitmise 550 nii. Ja kokku tuleb meil siis 1700 meetrit. Nii et näete selle maatüki enda ümbermõõt on siis 1700 meetrit ja müüdud maatükki ümbermõõt, millest oli siis meil jutt. Nii et näete, see on kogu maa. Ja kuna ülesandes oli eraldi veel küsitud seda müüdud maatükki, siis loomulikult leiame selle ka. Nii et selle kogu maatükki me tegelikult lisasime siia originaal ülesande tekstile, et siis me
oleme seda ülesannet pisut muutnud. Nii, kolmnurga ümbermõõt kõikide külgede pikkuste summa tuleb 1500 meetrit. Nüüd on siis vaid küsimus jäänud selle kohta, et mitu protsenti maast ei müümata. Järelikult näete, mitu protsenti maast müümata, me peame leidma selle kolmnurga pindala ja jagama siis selle nelinurga pindalaga ja tulemuse kordama siis 100%. Nii et näete, DBC pindala jagame nelinurga pindalaga, DABC-ga või ABCD-ga, kuidas soovite. Ja kolmnurga pindala, nii et leiame siis kahe kolmnurga pindala. Kõigepealt siis müüdud maatükk. Tähistame selle siis praegu siin siis S-iga ja paneme need küljed ja jällegi kasutame siin pindala valemit kahe külje ja nurga kaudu, nii et sealt näete, müüdud oli siis 300 korda 500 korda nurk on meil olemas. Kraadi ja jagatud kahega. Nüüd, kuna see ei ole ju lõppvastus, siis me loomulikult kirjutame siin need numbreid sellesse nii-öelda vahevastusesse päris palju. Me mingisugust ümardamist siin tee ise ennast saame aru, et 300-500 on antud ühe tüve numbriga. Et me ei saa ka vastust tegelikult niimoodi anda viie tüve numbriga, aga see ei olegi vastus, et see on see vahearvutus. Nii et S2 müümata maatükk. Ja nüüd vaatame, kuidas me võtame siit siis missugused küljed. Võtame need 700, 250 ja alfa. Ja see alfa on meil 68,6 kraadi. Nii et me peame kahjuks seda joonist siin edasi tagasi vahepeal liigutama. Nii et paneme arvud kirja. 650, jah. 650 on loomulikult saadud ümardamise teel siin. Nii, võtsime siis need kaks külge ja nurga 90,5 kraadi. Et siin oli jälle mitu võimalust, aga loomulikult ka see sõltamata sellest, mis me valime. Algul oleks või, noh, vaatasime, et 700, 250 ja alfa, aga võtsime tegelikult siis selle 7, võtsime 650, 250 ja siis hoopis nurga 90,5 kraadi. Ja näete nüüd, arvutame ära siis selle protsendi, kõigepealt siis see müüdud maatükk. Või vabandust, müümata oli, jah, see S2 on müümata. Küsiti ju mitu protsenti müümata. Kordame 100%. Noh, nüüd natukene siin arvuti peal tööd. Ja saame 55,6%. Ja loomulikult ligi kaudu. Ja kuna oli öeldud, et ümardada kümnendike, nii kui ma eksi, siis nii ongi praegu sel juhul antud, 55,6%. Viimane ülesanne on tunduvalt lihtsam nüüd. On antud üks rööpkülik, mille diagonaal LN on 6,7 sentimeetrit. Noh, ma täistan ta siin väikese teega esialgu, selle teema pärast koristan sealt ära. LM on 5,4 sentimeetrit. Ma võiks see tähe panna, aga panin. Loomulikult rööpküliku vastasküljed on võrdsed. Ühikut ma siia juurde kirjuta. Ja nurk, näete see nurk, seal on ürinurk 102 kraadi järelikult. Tulebki siia siis nurk 102 kraadi ja see üks, näete, punane lõik on sinna joonestatud. See lõik tegelikult teki meil pärast. Näete, kui me selle, nii, andmed on joonisele märgitud. Edasi küsitakse ümbermõõtu ja pindala. Noh, kuna meil on nüüd üks külg teada, siis vaja teine külg leida. Nii et meil on vaja leida siis KL
ja kui KL on leitud, siis näete KL-i ja LM-i liidame kokku ja tulemuse korrutame kahega ja ongi meil ümbermõõt olemas. Nüüd KL-i leidmine ei tohiks nagu olla eraldi väga keeruline, sest vaadake, D on ju meil teada, ma kustutan selle siit ära nüüd. Nii et võtan selle D siit ära ja panen arvu, et siis on meil parem jälgida. See on 6,7 sentimeetrit. Ja nüüd vaadake sellest kolmnurgast, näete, on meil ju teada kaks külge ja nurk nende külgede vahel. Järelikult koosinusteoreemiga. Saame KL-i ruudu kätte ja kui KL-i ruut on käes, saame kätte KL-i. Nii et puhas arvutustöö ja KL tuleb siit 9. No, ma kirjutan siia 9,0. Nii ta siin arvuti pealt meil tuleb 9 sentimeetrit. Meil on vaja siin kümnendike ümardada, nii et ma päris täisarvuks ei tahtnud seda, ei saanud ümardada, poleks tohtinud. Nii, nüüd on võimalik ümbermõõt välja arvutada. KL on meil 9, LM on 5,4. No viisakas oleks mul loomulikult olnud kirjutatud 9,0, aga praegu me saame kõik aru, et see 9 ja 9,0 on sama asi siin. Et me ei hakka siin rohkem sellega tegelema. 28,8 sentimeetrit tuleb siis ümbermõõt. Ja nüüd siis me siin näete, teeme sellise asja, et 9 jagatud siinus 102 kraadi on 6,7 jagatud siinus nurgast ka. Milleks seda nurka ka on vaja? Vaadake, seda nurka ka meil tarvis nüüd selleks, et arvutaks siis selle röövkülliku pindala. Muide, seda saab ka teistmoodi teha. Aga valisin selle võimaluse nii, et siinus nurgast ka 6,7 korda siinus 102 kraad jagatud 9. Ja kirjutan siin 9,0. Ja see nurk ka tuleb meil arvutamise tulemusena siis 46,7 kraadi. Nüüd röövkülliku pindala on siis lähiskülgede ja külgede vahele jääva nurga siinuse korrutis, nii et paneme selle siin korraga kirja ka siis. Me oleks saanud ka kahe kolmnurga kaudu, kuna diagonaali jaotab ju röövkülliku 8 võrdseks kolmnurgaks. Nii et, aga valisin selle võimaluse, näete, et KL, KN korda siinus alfa, ehk siis siinus nurgas ka. Ja nüüd me arvutame ära selle pindala. Ja saame teada, et see tuleb siis 35,4 ruutsentimeetrit. See on nüüd kümnendiku täpsusega, see ei ole mitte täpne väärtus, vaid ligikaudne väärtus. Ja vaadake nüüd siit kolmnurga, näete, tipust on joonestatud siis nurga poolita, nii et see nurk 102 kraadi jaotub siis 8,51 kraadiseks nurgaks ja küsitakse, et kuidas siis see lõik KL jaotub. Et sinna pannakse punkt T ja kui pikad lõigud tekivad. Selle nurga fi me saame loomulikult kätte, nüüd näete, see on nurka alfa, meil lähebki tarvis või see on nurka K õigemine, see ei ole mitte alfa. Nii et nurk K siis. Seda läheb meil tarvis ja 82,3 kraadi on selle nurga suurus. Ja loomulikult nüüd näete, kasutades veel korra siis siinusteoreemi, me saame kätte siis selle lõigu KT. Nii et ma vahepeal siin vaikin, teie vaadake.
nüüd KT on käes. KT tuleb meil siis 4,2 sentimeetrit ja kuna kokku oli KL 9 sentimeetrit, siis TL on järelikult 4,8 sentimeetrit. Ja seda küsiti ja vaatame üle veel korra, näete, pikkused on antud kümnendiku täpsusega, nii et ülesanne on lahendatud. Sellega on meie seekordne videotund lõppenud. Kõik ilusat teile!